voina chuan guitar lesson thar kan zir ho lenga voina kan zir ho le tur chu vanangel ti hla kha fingerstyle in ol samte in perdan kan zir ho le don ni masabera chuan karon play chok masanga chuan step by step in perdan kan en ho don ni masabera chuan in 6 string third fret void ni kuchung puin kan tianga chuan first string third fret void khat first string avek khanin fifth fret void khat ngana chuan fourth string open in void ni kuchung puin no ultaina chuan seventh fret void khat fifth fret kan le lenga third fret chuan fifth fret kan lu chia khan seventh fret kan slide nga lang kana chuan eighth fret first string le eighth fret ve khan sixth string kha kan tiro lang sixth string kha C note an yanga chuan seventh fret voi kha fifth fret voi kha chuan third fret voi kha chuan sixth string ku jun pui thon ka kan le all sum zo ba wangin voi ni kan tile ang sixth string kha no third fret jangan tidak sini mah. Suan tay, kati so akan ngei bukan incan le ang tatangkan. Suan top na ngei bukan 6 string third fret void ni. Kana kana mah, baik akan tidak sini mah intro ka. Chuan adot le chuan tinakal leang masabera chuan first string fifth fret atang seventh fret akan slide down chuan fifth fret akan net lenga seventh fret akan net lenga fifth fret akan net leang chuan fourth string open in void ni kana adot chuan tinakal leang kana first string ave kan yang tu na po hian first string third fret ave khat fifth fret ave khat kan net lenga third fret fifth fret kan te lenga chuan third fret kan net leng chuan void ni sixth string open in void ni kan te leng kana ulting kan te leng ta tang kan chuan adot le chuan tinakal le don ni masabera chuan in first string fifth fret atang third fret kan pull off anga chuan adota first string third fret void ni kana chuan eighth fret sixth string le first string kan tiro lang chuan first string ka void kan tiro lang chuan kan pull off ang seventh fret kana chuan kami kan pull off jo khanin seventh fret atang khan fifth fret kan pull off lenga lang kana kan kana kan kana nanti chalang chuan hetai fifth fret kan top nuwa khan vai kan tire le
liang chuan in 7 fret a first string a voi khat chuan 6 string third fret a voi ni khana kan ti chalang a khana kalang a bulcheng voi khat la jang kan ti la chinang a chuan a dot le jang tin kal leang khana first string 5th fret atang khan 7th fret akan slide lenga chuan khami kan ti zo khan 7th fret atang khan 5th fret akan pull off khana chuan first string 7th fret akan ti lenga chuan 5th fret akan le le chuan first string opening void ni khana first string third fret a voi khat 5th fret a voi khat third fret akan le lenga 5th fret akan le lenga chuan first fret akan le lenga third fret akan tina 6 string opening void ni kan ti lenga tikhana chuan a dota chuan a hma ka soi ngai chi nen khan nang le a khatiang chen kan ti leang khana kal leang bulteng kan ti la chinang a amasa kan thiam to chin atang khan adot le chuan tena kal le don ni ana kalang o masabera chuan first string 7 fret atang 10 fret akan slide anga chuan 10 fret akan va slide nu khan voi thum kan ti re leang tikana chuan first string 5th fret le 4th string opening kan ti ro leang ai pukin kan slide lenga 7 fret atang 10 fret a chuan first string third fret le 6th string opening kan ti ro leang chuan atlai ma ka soi tak kha kha kal lenga first string 5th fret a voi ni chuan 7th fret a voi khat 5th fret akan let lenga chuan first string first fret third fret le 6th string opening kan ti ro leang chuan ai bokin tikhan avai na chuak anga chuan kan ti la chinanga hlawkpui jo chua kang vai khat mung chen an play la chinama bul tangin
tan a hla chu chhuak anga chuan he hla hi tlem in har ve dewa kut vel hei stretch vel na sat kha ngai ve do bang khan then khat lai anga khanin khami te hen lo zir ngun anga chuan thiam lo lai chu lo en non ngun anga lo zir non ngun chin anga chuan thiam lo lai chu du le mi ron zot le anga thiang kan shil le don ya hlawkpui hi fingerstyle lesson karon siam chho le zel anga milo in sak ve le zel ula khongai like le subscribe kan milo pe ve le chho don ya voina tan chuan khati jong khani sela guitar lesson le pe ka kan pu le chho don ya